İskoçya'nın Falkirk şehrinde bulunan Falkirk Wheel, dünyanın ilk ve tek döner tekne asansörüdür. Forth ve Clyde kanalını 24 metre yukarıdaki Union kanalına bağlar. Eski sistemde 11 kanal kilidi kullanılırken, şimdi bu dev çark sadece 5 dakikada tekneleri taşıyor. Ve harcadığı enerji mi? Sadece bir su ısıtıcısı kadar. 2002'de açılan bu mühendislik harikası hem teknolojik hem turistik bir başyapıt. Oraya giden tekneler adeta havada yüzüyor.